Tulai hin thilpha bolna lama hin mi akihachuh thei lheh jeng tan, thilpha bolna lama hin mi akitep tho jeng tan, social media jat chom chom a, Facebook, WhatsApp, ahilouleh Instagram hoa hin, YouTube hoa hin min a thilpha bol ho apost in hitichun thilpha bol hi mi akichu tho jeng tan ahi. Hiche hi masang lai a chun social media ho ahat lou jeh a chu imu lou u ham ti vang chu akisei thei pon. Tun social media hung hat tah jeh in thilpha bol ho jong hi thil mun tampi a hin aniseh in mi thilpha bol hi akimu in pachat chu aum lheh jeng in ahi. Hinla tuni in hiche thilpha kibol ho hi lungdih pua kibol mong hinam ti hi ina seikhom diuvin Pakai min in ikideisah uvin ahi. Hiche na dinga chun Bible chang khat hin simdoh inge kati. Matthew bung 6 chang 3na in hitin asei in ahi. Nangma vangin mi thil napeh teng, nakhut jet lamin abol chu nakhut vei lam hetsah hih in, atin ahi. Hiche hi Jesu Christa in molvuma thu ana hil lhanga chu hiche thu hi ana sei. Thil tampi ngainom um tahtah, hinkho a chepi dinga deium tahtah Jesu Christan hilai mun a hin ana hil in. Hiche ho lah a chu hiche jong hi thuhil khat ahin. Hiche Jesu Christa in molvuma thu ahil ho hi, eiho Christian te jengseh in dih isah uva, hoi isah uva, ichepi u ahipon, non-Christian te ho jengin jong hoi asah uva, dih asah uva, hitia chu adei u ahi. Hitabanga chu hiche thuhil hi deium tah, adih a Christian tahsan chate dinga chu hiche hi alou thei louva chepi tei ding ahi ti hi iseidoh nom uvin ahi. Alhangpi a hin thilpha kibol hihen lang ahilouleh thil jat chom chom kibolna a hin mipha lhem ti hi, thilpha alhem a bol kiti hi aum jin. Hiche chun Bible khang lai a jong chun Jesu Christa in ana hil jing, ana pho jing mi group khat hi ana um in ahi. Hiche ho chu Pharisee ho ana hiuvin. Hiche Pharisee ho hi aphatnau jat chom chom um jongleh, adihnau jat chom chom um jongleh, amaho hin alhangpi a, atamjo a hi maipha ve a, thilpha hi ana bol jiu ahin ahi. Hiche jeh chun Jesu Christa in amaikoh tauvin hitichun Jesu Christa in ana housal in, ana phohsal in, ana phoh jin ahi. Hiche jeh a chu Jesu Christa in thilpha nabol tengleh aphalhem in bol hih in. Mi hetsah ding, mi het teitei na dingin bol hih in, atin ahi. Thilpha ibol pa chu midang in ahetna, midang pachat ding idei a hitia chu ibol teng ahile hin, thilpha bol hi, ithilpha bol hi lungthu nei a ibol a, mi seiphat dinga ibol kha ahile, Jesu Christan hitin asei in ahi, vana napau koma san ding kipaman neilou nahiuve, atin ahi. Mi pachat deina a thilpha bol ho hin alungthima thilpha bol nomna tahtah chu aneilou ahi ti jong chu hiche Bible changa kona hin imudoh uvin ahi. Tunia hiche Bible chang ihin simdoh uva kona iseidoh nom u chu, thilpha ibol ho hi mi pachat ding le mi seiphat ding le muntina minthanna dinga hi ibol lou diu ahi ti hi iseidoh nom uvin ahi. Hiche a Bible changin aseina a chun, nakhut jet lamin abol chu nakhut veilam hetsah hih in ati hi ipi jeh a hiche asei hintem ti hi hoitah in gave leu hen. Ikhut hin thil imacha ahet lou ahi. Ikhut jet langin abol chu ipi ti veilam chun ahetna, ipi ti ahet da chom ding ham ti chu kisei thei lou ahin. Hetna chu eima ilungthim, imit a imu a, ilungthim a igel a, hitia hetna chu kinei ahi. Khut ho chun imacha hetna neilou. Hijongle Jesu Christan hiche aseipa hi ipi jeh a asei ham iti ahile hin, thil chu ibol tengle eima lungthim a kona, eima lungcham tah ibol a, mite mu ding le mite het ding hilouva, eima tahsa jengin jong, eima tibah ho jengin jong ahet louna dinga bol kiti chu, hiche chu thupi ahi. Hichan geiya chu serious tah a natoh a thil bol ding ahi. Mi thil ipeh jongle hichan geiya chu serious tah a, eima kigel lha a, seiphat ding le pachat channa ding le thilpha min eilethuhna ding ngaicha a bol hilouva, hitia chu eima lungcham tah a, eima jengin jong ibol jou tengle haimil jeng ding khop leuva hi Jesu Christan hiche hi thuhil hi hoitah a ana peh ahi nahi. Hitabanga guhthim cha a bol a, ahilouleh mi jong chun mu jongle aman seiphat ding dei, aman seiphat ding deilou. Hitia chu ama lungcham tah a bol ho hin, ipi jeh a bol ham iti ahile hin, amaho hin lungcham tah a, hitia chu Jesu Christa maive a, ama hina mongmong a thilpha bol nom a, mite a kona seiphat le mite a kona kipaman san ding deina hilouva, Jesu Christa pachat ding le Jesu Christa in Pathen in kipaman apeh ding chu malam ve jing puma hitia chu abol u ahi jon ahi. Hitia chu ibol teng le thilpha ibol a, expect imacha neilouva thilpeh, thilpha ibol teng le, hiche chun inunchan, ikhanchan, ikampao dan, ikimanchah dan a chu mite hon ahin vetna, eiman kiphong hih jongle mite hon eima chondan a chu Jesu Christa mel amu a, hitia chu Pathen eima chung jenga jong miten Pathen athangvah a, eia kona mite in meivah chu amu a, Pathen lam ahin vel thei ding ahi. Amahon jong eia kona chu thilpha bol ji dan ajildoh a, thilpha abol ding ahi. Hinla bad example ti chu ipeh uva, imusah uva, mite mu ding ding le mite seiphat channa dinga iha bol behseh uva ahile, hitobanga lungthim hin nei a, mi tampi jong i influence thei u, bad example ipeh thei u ahi. Miten jong hitobang chu chekhelna anei a, khonung teng le tua hung khanglen ding miho jong hin hitobang hi akibol ngai hinam, masangin jong hitobang hin min ana bolpeh nai tia chu hitobang chu ahin jui khel thei u ahi. Hiche jeh chun thilpha ibol a hijongle chingthei tah a bol a, Christian tahsan cha ihi ahile, thilpha bolna lam a hi eima lungcham tah hitia chu Pakai in athupeh dungjuia hi ibol diu hi thupi in ahi. Mi jousen thilpha abol thei ji. Mi jousen thilpha bol ding adei ji. Thilpha ibol teng le min eipahcha hih hen jong akiti deh pon ahi. Min eipahcha nom le eipahcha tante hijongle eima in pahcha hol lom lom ding pa chu hiche pa chu adih poi ti chu iseidoh nom u ahi. Hiche chunga hin, hiche chungchang hin kasei be nom khat chu ipi ham iti ahile, thilpha bol bol jing, thilpha bolna lama agun agun chu, thilpeh lama apon apon tho, genthei kithopina lama apon apon tho, ahivanga Jesu Christa a hinna nei nailou, Christian hi nailou, tahsan nailou ho hi mi hamse, mi vangse chungnung hi dingin katahsan in ahi. Ajeh chu ipi ham itile, tuin thilpha ijat in bol u jongle, leiset a hinkho nom nante hijongle, vana achan ding u umlou ahi. Vana achan ding u umlou, ijat in bol u jongle, hitia chu leiset a thilpha bol ho hi athona kile ding ahi. Leiset hi adalhah a, leiset hinkho hi adalhah teng le, ama jotna ding chu Pa kom hilouva, damun joh ana hi ding ahitan ahi. Hiche jeh chun tahsan chate eiho dinga vang thilpha bolna lama hi leiset jeng gu seh hilouva, tonsot na dinga jong ahi jeh ahi, thilpha ibol diu hi thase lou hela ibol diu pa hi thupi mama jeng ahin ahi. Hiche jeh chun tahsan chate ho, thilpha bolna lama hin chimtih neipou hite. Thilpha ibol teng u jongle chingthei tah in bol u hite. Bible thuhil toh kitoh dungjui in bol u hite. Chuti henlang hile, kipaman isan ding u chu mohseh a mang lou ding ahi. Abol ji dan ikhel u le vang, eima kivahchoina ding le eima kithang-atna ding, mite seiphat channa ding, mite a kona kipa thu seina mu nomna a, hiche chu ibol uva ahile vang, kipaman isan ding u jong ichan thei u ahi. Hiche jeh chun, tahsan chate ho, lunglhadai louvin, tompan tah in thilpha bol jing u hite. Tahsan nailou nahi khah a thilpha bol jing nahi le vang, thilpha nabol pa chu aga um hen nati ahile, Jesu Christa nahuhhingpu, nalengpa dinga nakisan a, thilpha nabol jom jing ahile, hiche chu nanga dinga, tu hinkho a jong, tonsot hinkho geiya dinga jong, nangma a dinga phachom ding, Pakai anga kipah le thanom a nalutna kipaman tamtah nasan thei ahi ti jong iseidoh nom kit uvin ahi. Pachat dei meimei a thilpha bol ho hi mi hamse, mi vangse ahiuve ti hi tuni phat in iseidoh nom uvin ahi. Angai jouse, ajapha jouse in thilpha bol theina lungthim Pathen in eipeu hen lang, phatthei eiboh peh tauhen. Kakipah e.